Tetap ibadang luh, Bu. Ih, Ratu, demen tiang ngigel kena nyut-nyut kan. Nyah, tiang atur ayah kan kéné, dapat matis-matis, lo ngakak rumah sakit. Nggih, joh nyut-nyut, ampura nggih, tiang duuran mangkin nggih. Nggih, tiang nggih betul. Biasa nggih nyah men. Dengan wah, wah, betul, betul. Inggih, suksma, Ida dané semeton sareng sami, wénten driki ring Saba. Ini waktu nonton tangan ngono. Nggih, bisa nak kotak kancing kan ngono. Nggih, ampura niki aget ten di jeroan ngatur ayah ring madi, ngatur ayah yang di jeroan mau pamit ke tiang, Bu. Dadi nak kan tiang sing dadi masalahnya. Nggih, sedang balas napi. Udah, ini apa kali yang, yang. Ini jadi pes pukul panggal aja. Dia makin apa pas angin tiang itu. Ini pang nyak mampet itu biasa. Inggih, suksma ring Ida dané semeton tiang sareng sami, turiang tiang taler jero mangku sané wangiang titiang ring ajeng niki nggih. Suksma titiang mangkin nak kapah-kapah niki pamekasan niki. Yang paling ngatur ayah niki suksma kén penabuh titiang sareng sami. Ngaji nggih. Nembe panggih tiang niki. Aduh, juga mriki nggih. Aduh, juga muni niki dia. Nggih, tanya. Ning bidan mau ketemu tiang waktu tiang mau itu ragaan. Oh, mau kaki tuh. Oh, nggih, satu. Kenapa tiang sing nanya mau ngaji lah. Nggih, karena barang satu niku tanya. Nggih, ampura. Jadi nak kecap. Calon gua ngaji nang gitu. Nggih, ampura gua ngaji gitu. Nggih, tenapi kan anak nang mau gonjakan gitu. Nggih, yang selesai itu nak gitu. Nggih, yang apa silakan gitu. Ya nak sama sih gitu. Oh, nggih, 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 nggih. Ada yang semudah itu, ada yang mudah barang bangkok kan. Nggih, lalu enam kali waknya setiap itu. Nggih, ada yang paling ngatur ayah ring ajeng di sini sami. Sami yang pun waktu. Oh, banten gudang nih. Ampun, sami gudang. Tiang nak jejeh, tiang nak niki wau kan panitia. Nggih, mangkin wus sampun muspa, durus sampun, kenten apa ya nih? Sodong nih. Nggih, banten bakto sampun budal, nyah, yang sing ada nyen di pura. Dan biasa disapu, di ngajar-ngajar niki ngatur ayah jam 9, jam 10 harus bermulai, ya jam 11 bersuwung di pura. Mangkin ka budal. Sampai jam kuda kau diki, tapi aja malu. Yang mana yang sampai ngomong-ngomong ya, jak lu gua balik nih. Dengan pada yang penabuh, begini aja papat penabuh jak mana ya nggak mau balik sih, ada kan kentangnya. Nak pun biasa di kota Sabun di Sabung atau rakyat yang tidak atau rakyat. Ini nak kata ni betul betul jadi pak punya yuk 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 yuk. Tahu udah kursi itu tidak ada. Nggih, mogi-mogi ten kénten nggih. Nggih, nggih, nawang tiang yang maksud taksu mriki banyak ibarat sebelah sami ngoyong diki jenak diki nggih. Sampai jam 6 semengan gitu nggih. Sampai jam berapa jam mulai? Jam 12. Masih dini jero. Yang di Badung mah jam 6 jamnya. Makin, makin, mun, makin, mun. Ini orang bayar. Ampun, ampun, orang gitu jijik yang tapi. Nah, sekan-sekan nak tiang bikin ngatur ayah polos, dikit terus tiang saking kru Yayasan Kesenian Bali niki, tiang ngatur ayah dengan polos, dengan ikhlas, tiang dengan ayah, tiang lagi ten jinah diki, tekan niki. Sing, nggih, dadi-dadi. Nah, di yayasan sing dadi lagi pipis ngatur ayah dijo-dijo, tiang selalu dan selalu dijo, tiang ngatur ayah, tiang terus sing lagi pipis di migel. Nih, tekan-tekan tiang di migel mulai dijo, tiang ayah. Aneh apa pin pak di sabuk, tiang mulai sing lagi pipis dijo, tiang ayah, tiang sing lagi pipis di migel. Nah, di surat biasa gitu. Kalau tekan-tekan niki penabuh ampura niki nggih. Tiang kan jak masalah, masalah pipis niku kan anu tiang, yang penting tiang nyak tongos udah mana tiang. Tiang jejak tiang nyak set, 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 menek kau dah dua, lu kemo aja. Nyak, nyak sampai ngen di nyak. Nah, yang kalian tiang nak bedane saling nuenan, dan tiang deh, mogi-mogi, wénten karya asapuniki ageng niki, ring Saba niki mulihan dari semeton sami, mulihan kerahajengan seluruh sebayantaka mangda bersatu niki nggih. Kang bersatu nggih, bersatu dumun. Kan gandang dia mangku nggih. Kan nika sané apiang nggih. Apanya bersatu, seluruh sebayantaka saling asah, saling asuh kan kénten nggih. Apa kan iki, oh, nih, oh, si ke pura, mon, si malu, mon, si ke pura, panten kénten. Adine, tung, kena kukul, ya, kata pokoknya, ya, tung, hilang, hilang, gitu. Nah, tiang nyak tepak né kuku punya ilang onyaknya. Mudah-mudahan dia tanya Pak Kuku punya nih. Ayo, cepat. Oh, mana cepat tuh? Nunggu nih, Mas, masuk sama kopi. Nah, tidak PKK nak mau komplain, komplain, ragané komplain. Orang-orang sing kopi, mari teko kopi. Nah, artinya Pak Ico pun magenap suksma niki ring ida dané tiang sami. Sampun polih jaja kopi, koné. Nasi sampun. Nika manten tiang tan nagih nunas jinah ten, pokoknya tiang aturang ayah, nah dini ditu tiang aturang ayah, man biasané 500, 600 itu biasané. Dan ini mapan kali abang, tadi kan dia udah lah guna, kadang budi kento yang kento nanti. Nah, 700 lah gitu. Luung jit. Luung jit itu. Luung jit. Aduh, aduh, ini wangi. Aduh, bersih wangi, wangi, enak wangi. Aduh, cara kami. Ternyata Rai. Sangro, sangro. Ané sugra titiang Ratu Ida Dané Suryan titiang sareng sinamian semeton sareng sami. Nembe mangkin titiang atur ngayah dini tuh ternyata disambut oleh penonton yang luar biasa. Cuma di Sabe ada penonton paling liu, Mas. Kelas Magulang. Iya. Ada ditu kelas majujuk. Ada ditu, oh, kelas pemiosan. Ada di belakang kelas Lapan. Angku, angku, angku. Oh. Kan angku, angku. Ternyata Rai. Engkén. Ngigel di Sabe paling mewah, eh. Apa nih? Biasa nak beten ngigel tuh, tumben jani ngigel cang di lantai berbintang tiga. Iya, bintang tiga. Ini ada di bintang tiga, Bapak Yas tepuk ni dua di pelangkanan dadu. So, Bapak Yas menek dan bedek sret lantai dua. Mara ke ini lantai tiga. Ternyata kadang cang ada linu. Ternyata kalang dan pelangkanan. Sih, mara cang ada jar, jar, jar. Wih, ternyata mara raba-raba tuh, ternyata bolong. Sing dia bolong. Apa? Nah, ini lemak. Lemak. Ini lemak nyot, nyot, nyot. Ada orang ada gempa tsunami. Ternyata pelangkanan melim belum Alteco. Oh, ingat, nah, ini banyak ya. Asal beli agak sing ngigel keras. Ngigel keras pun yang ketebak nih. Yang keras ini nani beli tanggung lah bini. Sing kepo Rai. Engkén. Ini badannya kelasnya udah luar biasa. Ijo ngalih panggung. Oh, sing ada tumben mangkin titiang atur suksma banget ini. Nggih. Presiden mriki ngatur wayah saking Yayasan Kesenian Bali. Titiang saking kru Yayasan Kesenian Bali, presiden ring rahina né mangkin polih ngatur ngayah ring ajeng sami. Yang penting tiang ten kali nih. Nggih, titiang nunas sareng sinamian. Ternyata luar biasa penyangga Rai. Iya, betul. Makanya tuh, itu parkir ternyata penuh. Oh, apa kita jalan di yang parkir, mriki muter keliling Sabe gitu. Penuh sret, udah benang keluar, cang benang kangin, ternyata waktu Rai, siap. Ternyata di pasih cang penuh. Tiga niki biki benang kau sret, ih, di belakang tongos pepayas. Ini tongos pepayas. Ternyata mara negak itu berteko di panitia set, kopi. Ya. Kopi jaja sumping. Adi kopi. Ih, kopi. Nah, itu yang Andre atau kopi? Oh, di Gianyar itu. Oh, biasa tuh pegawai di belakang tuh, ternyata nih apa kopi tawangi deh. Iya. Ajak telu. Iya. Satu set. Ané sik malu, break. Ané nomor dua, gedean ben ge secara lele. Ané nomor telu, tawangé, mau ani gitu, pas dari ngapa kopi. Mau persiapan berai. Kéné angkang aku mau, adi kéné mau jadi cara paralon gitu. Adi paralon itu? Paralon, paralon. Apa paralon? Paras ayu, bodi cara galon. Tuh, bener lu, ngomong, pada jelek gitu, pada berat. Nang kéngkén. Ih, itu nambah kopi dulu. Oh, oh, oh. Ini ratu jet nih gede gitu. Gede. Ih, nambah kopi. Ternyata ada rai. Menék tuh ngidang. Sing ngidang menék, ada kopi apa kadang yang wadah. Oke. Nare, nare. Srek, boh, buat yang ada nare, aduh, boh, ada, mara tuh kopi ini cang makesiab. Oke. Ada dua di sini. Ada jangan lupa, kene angkal dua orang ini. Oke. Dia berpikir, oke, yang bos dunding, mau iya ulung sanggul, mau. Tawangi kan maksud, iya, maksud. Mai ke pura jam 7, jam 8, ya kadangnya ke salon, temu mah sama payas. Jam 1. Jam 1. Ini pokoknya mau sanggul, yang kadangnya. Oke. Memang kucit lama. Oh, lah kucit. Iya, nak demen mau buat. Yang ngajak yang gedé-gedé kok itu. Apa maksudnya? Tuh, yang gedé-gedé itu yang apa kopi pas menjalan mengejar. Monster. Wah. Oh. Oh. Dinuntut tuh nyong. Adi nuntut. Ya, itu nuntut sendiri kéngkén, ya. Iya, ternyata untuk deh. Ini nak mau kopi saru untuk deh. Iya. Sweet, nggak mau kopi membeli kikis. Iya. Sip. Apa tuh, Mbak? Sip. Ternyata pi, marah ada pakai gedang sumbung. Ya, nak entut mau ngesip pasti mau bau. Oh. Yang ngejek, pot. Saya mau bau. Oh. Oh, ya, itu man melepuh. Oh. Tadi tapah, Mario. Aduh, tapah tuh kayak gini, sama nang tapah. Woi, ini ada tapah, tapah. Ini tipu. Ya, gua man melepuh, man melepuh. Iya, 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 coba. Empat, ya, set. Empat gini. Oh. Kan tebus lah. Tahu. Ngepok, ngepok, ngepok. Kan ngepok, kan mau bunyi ke belakang. Bok, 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 bok. Mancit, kan? Sudah. Ayo, dia. Nyén di tebereng agak. Aduh, apa? Liu mah nyalian.